Bon, ok. Je sais, c'est de ma faute, j'ai pas pris mon On Guard à tous les jours, puis je me suis ramassée à embrasser un puis l'autre pour le temps des fêtes, puis j'ai pogné un petit rhume, une petite grippe. Je sais pas trop, mais je tousse. Fait que j'ai cherché, puis j'ai trouvé la petite recette miracle. Hein? Dans une demi-tasse de miel, là, d'un petit pot maçon, là, je vais mettre 8 gouttes de lavande, 8 gouttes de citron, 8 gouttes d'encens, 8 gouttes de On Guard, puis 8 gouttes de... Voyons, gouttes de menthe poivrée. Avec ça, là, je te dis que je tousse pas mal moins. Fait que c'est une bonne petite recette. Fait que fais pas comme moi, là, puis essaye de te protéger d'avance avec ton On Guard. Sinon, ben, quand il est trop tard, il est trop tard.